Hello guys, chwng tini watwi phaijak, haiphano aram nangsogo. Bazar o thangwi tongo. Hwnkhe ani dol rok bai bo kisa tini malainai. Chwng tini already no naigrana bo tei watwi rok chini yani lama rok bai de. Ekdom sera. Bazar hati rok khai paikha, tabuk nogo thangwi tongo. Tini chini yang watwi wawi kisa ekdom hamya obosta. Mo khe ani bro, small bro, small letter ta. Khe bare tongthogo, chini yani lama bo tongthogo, naithogo. Sera. Hey, ei gari bo khe babu kai phaijak. Nadi tabuk nono nungnai babu no. Tabuk. Kono gari khlai khanai. Boro iro. Ongkhor ka. Office ni phaikha babu. Direct ongkhor phaikha. Hindi nwng. Chwng phaio. Hinkhe phai tong babu. Hindi nwng. Ei! Hello guys, mo kainwi chini dress ang gift rwnani thangwi tongo. Teri Naam film khaimani chwng o chwrai rokno rwnai, borokno rwnani hinwi ang sajak. Chini department torof khaite borokno ang genji kaisa rwnai borokno. Ang already phai sopaijak. Hello guys, ang sopaikha. Kisa andar. Ang je borokno rwnani hinwi par. E ko, e munisono. Tere Naam khlai phuru bo hwnkhe cameraman. Bo hwnkhe lungi kichi kanwi ani uklok uklok wngnai bono. Bini mung khe Tangring Podo. Bono bokhorok hinwi joto sinio. Bono hwnkhe Joy Krishna, kintu bini mungwi hwnkhe Jeki Nuatia hinwi bono joto sinijago. Lajak bai tongo. Tak borokno ang simple kaisa chikon chikon yaphai rwjaknai. Norok abo ibo chini department hoite borokno kaisa kaisa rohorjago. Kok kwrwi. Ang tabuk thangwi tongo. Nadi please. Hinkhe bo tabuk he iyo khe chini bokhorokno rwjakha. Borok already wngwi tongo. Wah. Oh, sera. Nono yakto kolok kolok se twi rw phaijak liya. Yakto kolok sera wngkha wngkha. Ang yakto kolok tonai, haise taisa phura yakto kolok rwnai, abo khluk koi rin twi rw phainai. Agartala ni. Bah. Ulta da. Ulta ya. Oh, thing tongo. Ulta de naidi. Ulta ya. Borok tabuk puji wnglaijak already no. Oh, sera. Chini Tere Naam khainai rok ni mwkhang rok naidi. Puji se wnglai thang se puji. Bah. Chwngno phai, phai, phai khartwi kharnai tak chwng puji hai khe chwng phai kharnai dara chwngno teibo khardi, teibo camera khai bono naithok khe sanani. Kwtal kwtal chwrai rok buphuru phatimani tabuk tiyasar join rwjak borok. Hinkhe chini yani lama ar gari bar bar hai si kisa kisa no khaide khaide gari bo naidi. Ar hinde let's go, chwng tabuk thang kisa khainai. Ibo ani darani bwsajwk chikon bor soitan ibo. Ei soitan. Hinkhe borok nahandi puji wng paijak. Ba, norok buphuru kwtal kwtal chakri ma phaimani kisa sai khna rwdi. Tini se nogo phaio. Tini nogo sapai. Training khlai te khlai te bwsarok pura sompai thang nai gari. Na, bwsarok somjak. I chwrai khe tamo nwng khe tamo norok bwkhanai kolok kolok sa norok bwkhanai rajak ya da. Hai. Bo khe hai se hino. Chini department o khwnai ra, khwnai narwk mano. Ba, borok bobisot ni borok si kintu. Hinkhe watwi phaijak tini ekdom sitra. Bara, bara. Hinkhe 6ta ni upor tamwi tongo. Hinde khe chwng norokno next video phunukani bagwi chesta khainai. Entertainment video borokni phai tongo, bini channel kaisa tongo, Jeki Nuatia hinwi. Ar borokni khub naithok naithok. Hinkhe bwskango twi phunugwi tongo. Koi tarik rogo saroknai hinwi uansugwi tong? Besi ya 9-10 tarik rogo saroknai. Jeki Nuatia channel. Nai nai di norok, norok kha khai norok naithok jaga hinwi belai mwnwi kothok kothok. Nai. Wow, nahandi bwswk naithok. Sera, sera. Tamo khe ani mobile kisa dam kom ble, haini bagwi camera aswk hamtaiya. Kisa hor bo wngwi thaka, 6:30 tamwi bo tongo. Hinkhe, yang tei hinkhe ba kwchwng kao. Chwrai rok kokno. Wow. Chini yang hwnkhe wow. Kunu sok si kwrwi. Norok ani style nai bahai khe ma tong naidi. Ibo kintu ani style phano norok follow ta khaidi. Ta hwnba abo style ya abo. Tamo hwnba imo sainima. Ar ibo bo wngjak tamo hwnmale bukdown rupro ar kasa pis lama o nangwi phuli thangmani. Ha se hamlangliya. Yang bwswk lama naithok, twi, aswk twi naithok.